Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơguah lơ 15 blan 4 thŭn 2022. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mông anai ƀing ih thâo laih. Mông anai ƀiădah anŭn jing ñu ƀăng hrơi lĕ pơkơ. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, laih đơ đam anih anŏ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo. Samơ̆ mông anai ƀing ih ƀuh laih, ƀiădah anŭn hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, đuaĭ čah čơlap, samơ̆ ta hơdơr ƀiădah ƀăng hrơi anai jing hăng tơlơi u uan, laih anŭn hăng tơlơi ta hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu kơ ƀing ta laih pơtao, laih Ơi Adai rơngit. Ñu lui grĕp pơtao ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah, ƀiă abih bang hăng tơlơi tui anŭn, laih anŭn ană mơnuih ta pơdjai kơ ñu ƀơi kơyâo pơkăl. Laih anŭn ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah ƀăng klăm anŭn, laih anŭn arăng dơr ñu, laih anŭn ñu truh pơ plơi tal djai, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah mông anai ta u uan, laih mông anai Khua Yang Yêsu ñu djai laih hơdip glaĭ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, anŭn yơh ta iâu lĕ pơkơ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mơguah, ƀiădah hrơi, ƀiădah klăm, mơ̆ng lơ 15. Anŭn yơh jing sa tơlơi yom pơphan, ƀiădah anŭn ta lĕ hmâo Ơi Adai, laih anŭn ta thâo hơdơr bruă Ơi Adai ñu hmâo ngă brơi ană mơnuih kơ ƀing ta. Tui mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo kiăng pơdŏng hiăp hăng tơlơi anai truh kơ abih bang adơi ayŏng met wa ƀing ta. Laih tơlơi khăp tơlơi pap kơ Ơi Adai ñu hmâo brơi kơ asar kơ ñu, laih ană kơ ñu pô trŭn ƀơi lŏn tơnah. Tui mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah ta hơdơr glaĭ ƀăng hră Yôhan črăn 3, ƀiădah anŭn črăn 15, 16. Anŭn yơh Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang ană mơnuih, tơl ñu brơi ană ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah. Ƀiădah Khua Yang Yêsu ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah, ƀu djơ̆ hăng kiăng tui hơduah tơlơi soh ană mơnuih ôh, samơ̆ ñu kiăng pơklaih tơlơi soh ană mơnuih mơ̆ng tơlơi soh sat, mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt, laih ba nao pơ rơđah. Yua tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah hăng tơlơi anŭn ta ƀuh tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai ta thâo krăn Ơi Adai ñu khăp kơ ta, hrup ñu khăp kơ ană kơ ñu pô. Laih anŭn Khua Yang Yêsu pô pơtao ta, ñu lĕ ană Ơi Adai. Ñu tui wai lăng lŏn tơnah Ơi Adai rơngit. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah Ơi Adai pơsăn ñu, ƀiădah pơsăn ană ñu, ƀiădah ană ñu, Khua Yang Yêsu pơsăn kơ ñu pô lăm ƀơi kơyâo pơkăl. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ta ƀuh Ơi Adai khăp kơ ta, ñu mă ană ñu, ƀiădah anŭn Khua Yang Yêsu ñu chịu dŏ djai ñu ƀơi kơyâo pơkăl, kiăng ngă triu, laih djai pơala, laih anŭn yang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai, ƀiădah hăng ta hơdơr bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai, laih anŭn ta pioh mông iâu laĭ Ơi Adai kơtang, laih hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ta păt glaĭ bruă gah čar. Samơ̆ lu mơnuih, ƀiădah anŭn lŏ dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta mông anai, ƀiădah dŏ lu tơlơi rơngot hning, tơlơi blŏng bơngăt, tơlơi abih bang dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah, ƀiădah dŏ lăm plơi pla adih, ƀing công an, Yuan klin, ñu dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua ta kiăng mrô sa, ta kiăng pô hơdơr pơtao Ơi Adai rơngit, laih anŭn Khua Yang Yêsu, Khua ta Khua Yang Yêsu. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai, jơlan ta rơbat nao pơ Ama Ơi Adai rơngit lĕ Khua Yang Yêsu. Ta hmâo anăn Yêsu Krist, sa hrơi tơdơi ta dưi ƀuh dêh čar pơtao Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mông anai ta thâo hluh hlơi đaŏ Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆ ƀing đaŏ Ơi Adai jing sa čô mơnuih sat? Djơ̆ mơ̆ ƀing đaŏ Ơi Adai jing sa čô mơnuih răm ƀăm? Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih hơdơr, ƀiădah hrơi Noel, ƀiădah hrơi Khua Yang Yêsu djai hơdip glaĭ. Ƀiădah ƀăng hrơi Noel, ƀiădah anŭn arăng pia lĕ Khua Giáng sinh. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ƀăng hrơi anai lĕ Phục sinh. Kâo thâo, ƀiădah ƀing met wa adơi ayŏng ta, phung djuai ania kâo dŏ lăm čar tơpơngư, wơ̆t hăng čar anih anŏ tơnap tap, lu huĭ hyưt blŏng bơngăt yua huĭ Cộng sản Việt Nam ñu ngă tơlơi yua ană ƀôn sang ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Iâu laĭ Ơi Adai lu, iâu laĭ Ơi Adai nanao, iâu laĭ Ơi Adai kơtang biă. Yua kơ Ơi Adai hmâo tơlơi tui abih bang bruă. Ih ƀuh Ơi Adai ñu djai ƀơi kơyâo bơrkal yua kơ tơlơi soh ană mơnuih ƀing ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, mông anai, ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo adih, ih ƀuh pơtao lu pơtao ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ ƀing gơñu đaŏ ñu pơdjai soh sel, met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ta hrup anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, kâo kwưh kơ ƀing ih, anăm lui wir ôh, hơdơr bĕ Khua Yang djai pơala tơlơi soh kơ ƀing ta laih mông anai. Laih ƀiădah anŭn klâo hrơi ñu djai. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih ƀu hluh, ƀing ih pŏk phung gơñu đaŏ. Laih anŭn kiăng ƀing ta thâo. Laih ñu djai klâo hrơi truh hrơi tơjuh ñu hơdip glaĭ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah mông anai, kâo thâo ƀing ih dŏ rơngot hning, kâo thâo ƀing ih dŏ blŏng bơngăt. Samơ̆ ƀing ih dŏ ŭt iâu laĭ pơ Ơi Adai, rơkâo kơ Ơi Adai brơi ƀing ta tơlơi kơhnâo, brơi ƀing ta, brơi tơlơi rơđah, brơi ƀing ta pŏk pơjơlan kơ ƀing ta nao. Ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai kâo pơtă đĭ kơ ƀing ih. Samơ̆ kâo thâo ƀing ih huĭ hyưt, huĭ ƀing ayăt kơ ƀing ta, laih anŭn kâo iâu Yuan klin. Ƀiădah Yuan klin anai kâo iâu anai, ƀiădah ñu laĭ kâo hil kơ ñu tui mơ̆n. Samơ̆ črăn ñu laĭ, ñu pơdjai kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi ah, ta ƀu hmâo pơdjai ôh. Đưm đă đă hlâo adih, djơ̆ mơ̆ Khua Yang Yêsu pơdjai ƀing ană Hêrôd hă? Ƀing Hêrôd pơdjai Khua Yang Yêsu, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai hrup anŭn mơ̆n, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Hlơi đaŏ kơ Ơi Adai yang sat ñu či pơrai ƀing phung gơñu đaŏ. Hlơi đaŏ Ơi Adai yang sat či plư kơ ƀing gơñu đaŏ. Hlơi đaŏ Ơi Adai hiam klă ñu či ba nao kơnăm mơmŏt. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai hơdơr, ƀiădah anŭn jing ñu mơ̆ng hrơi anai, jing hrơi lĕ pơkơ. Ƀiădah ơ met wa ayŏng adơi, kâo ƀu hmâo anai hơget ôh, ƀiădah kâo kiăng pơtă brơi ƀing ta hơdơr hrơi pơkơ. Yua hrơi pơkơ anai jing čô hrơi yôm, ƀiădah anŭn rơngiao mơ̆ng Noel, ƀiădah anŭn hrơi anai ta hơdơr glaĭ. Đơ đam lŏn čar ơ met wa anăm ayŏng adơi anăm huĭ ôh tơlơi đaŏ. Ƀiădah anŭn ƀing ih dŏ lăm čar tơpơngư pơ Việt Nam adih ƀing ih huĭ hyưt samơ̆ đơ đam lŏn čar Europe, Prăng, Mi, ƀiădah abih bang đaŏ Ơi Adai soh đơi. Arăng thâo krăn, ƀing ih ƀuh mơ̆, đơ tổng thống ƀing ană, đơ tổng thống ƀing ană djăp čar. Arăng đaŏ Ơi Adai soh yơh, samơ̆ tổng thống ƀiădah anŭn thủ tướng ƀing kơnuk kơna Yuan đĕč ñu ƀu thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Yua anŭn ñu ngă sat kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ta anăm huĭ ôh, yua kơ tơlơi tui Ơi Adai brơi kơ ƀing ta sa hrơi. Tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ta gir, met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Thâo mơ̆n ƀiădah anŭn kâo thâo lu mơnuih ñu thâo ƀu thâo hiăp Jrai ôh, ƀiădah ñu wơr dŏ pơ Mi. Hiư̆m pă kâo či hiăp. Yua dah anŭn tơlơi anŭn lĕ ta gir hrăm Jrai ta pô, laih anŭn iâu laĭ, laih kơnang kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai jing hăng tơlơi hiam klă, laih anŭn mơ̆ng hrơi anai Mi laĭ anŭn Easter celebration. Jing ñu anŭn ngày lễ Phục sinh yơh. Ƀiădah anŭn jing ñu kâo ƀu hmâo hơget ôh, kâo rơkâo kơ tơlơi hiam klă truh kơ abih bang ƀing ih, laih anŭn Ơi Adai tơdơ̆ng hrŏm hơbĭt kơ ƀing ih. So thank you, you're watching my video. I wishing you, this time is Easter celebration. I don't have any idea, but I just wish you and enjoy your time and take care and God bless you and bless your family too. And thank you. Thank you so much. See you next video.